tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé formadde, "Wallahi lanabluwannakum", waye kosmiye biya. Allah Kuranor mazé formadde, añár bondare hámaka hámaka, añí Allar iye, añár bondare garanti emtehán goríyum, en hozin ciz diyóre. Bicáin, en hozin ciz diyóre añár bondare hámaka emtehán goríyum. Ek lomboror mazé bóle Allar bondare emtehán goríbo de, dhor diyóre emtehán goríbo. Ek lomboror mazé Allar bondare Allah tabaraka wa taala fottóm cúrur mazé dhor golai dibo. Minal khauf, ek lomboror mazé dhor dibo. Añárattún ehón Bormát zaite dhor laibo né náki dhor no laibo? Ó bazi, onottú zodi en dhor asé de añár kolbor bútore, Unsi Farang zai fariba né ya? Yíantu zodi onottú Kutufalong zaite mone hoó de óile dhor laibo, kidnap goríya loi zaibo, en hoiyóre. Allah formadde, añár bonda zodi imandar bonda óile, añí hámaka añár bondare añí emtehán goríyum. Wal ju', añár bondare añí en en biyaram ól diyum de, ze biyaramor zoriya ek faba solor hána háibattú de maincóre adá faba solor hána hái no fare fán gorí diyum. E musolman bái bondú ól, en gorí Allar bondare búka rakíyore, Allar bondare Allah pake hámaka emtehán goríbo. Wa naqsim minal amwal, mal zuraiyé de malore Allah pake dóngco gorá bái, Allar bondare emtehán goríbo. Musolman bái bondú ól, eçé Boli Bazaror manúic, Sadullah Soror manúic, endilla bibinno zagar manúic táibo. Kessúttun dui tala tottar gór, cát biralir gór, gorur mucór malik, zaga zominor malik accíl endilla manúic. Bazo manúic ó bazi, báfite báfite sul fagi zargói bout manúic asé olfo bocót. Hoçé añí zibon gorá forer en hoi hoi báfer dua. Allah tabaraka wa taalaye zurail de malore dóngco gorí, Allar bondare hámaka emtehán goríbo. Was samarat, gula galare, kéti goijjó de dán kéti goijjílam, agori dán, añár otódden dui háni goijjílam, yar fore boddán goijjílam ancto háni. Ela musolman bái bondú ól, bout kiyé 30 háni, 40 háni, 20 háni, 15 háni, 12 háni, 10 hánir ál goijjíle beci manúic asé. Boddán agori dánor mazé fáçom turoiyé, endilla gula galare dóngco gorí Allar bondare Allah emtehán goríbo. Wa bacciris sabirin. In beggínor uore zodi sobor gorí faijjé de óile, añár bonda óile, Allah formadde, tarallai jonnotor bocárot. Subhanallah. En en bocárot, wa bacciris sabirin, mane mufassir keram ókkole bout mana lekér. Wa bacciris sabirin. Ei sairwán sizor mazé sobor goijjé de óile, ze maincé sobor goríbo, Allah íba, Allar bonda íbar tamam fura zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Arek mana gorédde, Allar bonda Allah emtehán goijjé de yíanor mazé sobor gorédde óile, e sulat mora giyé de óile, Allar bondare Allah pake jonnot dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, Allar poigambore formadde, hono kiya zodi ek din ek rait bóle biyaram gas zoruri, ek din ek rait táikke de óile, gas zoruri yíanor sobor goijjé de óile, Allah bóle manúic íbar fura zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ayat íbar mana uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال البلاء المؤمن أو المؤمنة. Allar poigamboror pak zubane formadde, ze poigambore 63 bosór zibonor mazé honódin misá hotá no hoó, 63 bosór zibon gorí giyé de honódin misá hotá hoibállai kolfona zolfona no goré, en poigambore Nizor pak zubane formadde, añár ummotottún, añár sóhi ummotor dóile honodin musibotottún háli noóibo. Ekkán na ekkán musibotot tákibo, óile fuaindóttu gaa zuribo, noóile nizottu óibo, noóile fuaindór maáttu óibo, noóile natittún óibo, honókkán musibotot tákibo. Eén zodi honikka hoódde óile musolman bái bondú ól, añáttu perecani nái, eén hoódde óile Allar arifin óle formadde, در دنیا کسی بیگم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Honó maincóttu zodi añáttu perecani nái, eén hoódde óile manúic íba bóle Adomor fuaindór bútore noóibo. Musolman bái bondú ól, hádis íbar matahát ekkán gótna boyan gorér kitab ólai. Hozir alaihissalatu wassalam uggwá Allar poigambor accíl, íba ehón asé. Duwá poigambor duniyair mazé hayat asé. Óma, iín ki hoilla hotá? Uggwá ehón doriyar bútore, ar uggwá fare fare gurér. Kitabor mazé asé. Doriyar mazé zibá asé, íba bóle Hozir alaihissalatu wassalam. Hodúne Hizir hoó noó, Buhárit asé de Hozir, hár ore zobor. Hozir alaihissalatu wassalam ehón doriyar bútore. Allar poigambor bóle doriyar bútore no táito. Doriyar bútore bóle uggwá mas ziyata no táito. Subhanallah. Allar poigamboror borkote Allah Rabbul Izzote doriyar masore ziyata raikké. Allar poigambor zodi doriyar bútore poigambor no dito, honó manúic óle doriyarottún bút solai no faitto. Faredde poigambor ókkolor borkote. Murar mazé bóle honó gas gusóla no uçíto, musolman bái bondú ól. Murar mazé honó jandar ól no basito, basedde kiyólla hoi faro né? Mura mura bóle uggwá poigambor ehón gura fira gorér. Íbar nam óilde Hozrot Iliyas alaihissalatu wassalam. Ehón mura mura gura fira gorér. Tofsire Jalalainor mazé asé. Musolman bái bondú ól, mura mura zettót mazé Allar poigamboror kodom mubarek foijjé, bag balluk, ciyal wagaira, gas gusóla, iín uçí baiccót. Bag balluk zetará asé, ítara beggún foran loi táki faijjé. Ei bag ballukor rizuk wagaira Allah tabaraka wa taalaye murar mazé muhaiya gorí diyé. Subhanallah. Hozir alaihissalatu wassalam dorbaror mazé uggwá manúic giyé, pablik manúic, zere hoódde, "Ó Allar poigambor, onor hañsé aiccí de." Hoódde, "Kiyólla?" "Añáttun balek óiloti ekkán na ekkán tensenot añí, ekkán na ekkán musibotot. Añí keén goillé musibotor mazé no foijjóm de, keén goillé ocánti zaiyóre cánti aibó?" Hozir alaihissalatu wassalam formadde, hoódde, "Tui eén uggwá manúic dahái de añáre, zibá perecanir mazé ne dindilla kúcit asé. Eén uggwá zodi manúic tuwai fodde óile tollá dua goijjóm de, manúic íbar nan tensen sára banai de fán, Allar hañsé dua goijjóm." Éilla uggwá manúic fonná sai, eén hoói bóle neillé. Neillé Kutufalang lamor bazar ter sairó dhakóttu tuwai saiyé, boli bazar aiccé. Ó bazi, mora gattala gagóra tuwa sar, cúnar duanot zar, saádde ek dorottú ar ek dor nam kañdar, garaiya malor duanot giyé bóle, éçe saádde furaiya mal, kessú bóle át, galor mazé át di boi roiyé. Ama, cúna bainnar éçe giyé, cúnar duainna, bibinno zaga ókkolor mazé, añárar éçe dec nái de, ei hísafe cúnar duan bibinno zagar mazé síra síra. Kintu oinno decór mazé cúnar duan ziín lain íba egada cúnar duan, centaror duan egada centaror duan, siriyal dara, éçe ar kiccú no faibó. Ó bazi, cúnar duainnar duan beggín saik gorí saádde, zar bote te nam kañdar gorí táikke. Arekkánot giyé de saádde bóle, beci cúndoijja cúndoijja fuain. Sók deile sók bazi táke karungor bolor moto. Íte bóle siyar ekkánot boicce de yían cúnnar siyar. Fen ó bóle cúnnar, endi meçi diyé de uá meçir bisána cúnnar, thuni diyé de thuni ó cúnnar, beggín cúnnar, cúna bainna íba. Íte bou ibá bóle sá hé hé añcér. Ibá zai hoódde bóle, "Ó bainna, ónore hañsé aiccí dé, Allah pake toó ónore bicí kúci raikké. Ónor nan bólibálla, Allar hañsé dua goríbálla, ónor nan uggúa manúic tuaidde." Ar cúna bainna hoódde, "Ó bái, añáre bicí cántit asé fán lager néki tuáñttún?" Hoódde, "Ó bazi, añár ocánti gín zodi ekkán faldar didde óile, añárar elakabacír zedún perecani asé ín ek faldar dile, añí cúna bainnar perecani bari ói zaibo." Subhánallah. En hoiyóre ar manúic ibá fusár gorédde, hoódde, "Kiyólla tuáñra toó bicí kúcit asó fán lager?" Etunor mazé manúic ibáye zuab dedde, "Bainnaye, ó musáfer bái, óne accór rattú hoó forer, eçé zedún néki sáhoijja fuain dehá zar, ín uggúa añár fuain noó, ín beggín óilde falok fuain. Añí biya goijjí dé aziya 40 bosór, 42 bosór óiye, Allah pake añár feçor mazé uggúa bacca no de, yíanor thenson loi mori zargói." Musolman bái bondú ól, Allah tabaraka wa taalaye Allar bandare ekkán na ekkán perecanit rakíbo. Allar pegambor formadde, añár ummotor dóile ekkán na ekkán thenson tákibo. Fi nafsihi, otóba nizor nofsot tákibo, yátoba nizor malor mazé tákibo, otóba nizor fuaindor uore tákibo, otóba nizor zator uore ocúk tákibo. Musolman bái, morot fuaindottú ocúk óibo, mosibot óibo, maiyafuaindottú ocúk óibo. Maiyafuain honódin perecani sára no táibo, morot fuain no táibo. Fi nafsihi wa waladihi, óile fuaindottú biyaram óibo, otóba nizor malottún malore Allah Robbul Izzote dóngco gorí deháibo. Ín óilde Allar banda nobir ummotore Allah pake hámaka imtihán goríbo. Yá Allah, sóttu Allar bandare buz dedde ki ayator mazé buz diyé de, zedún maincé perecani buk gorí sobor goríbo, Allah íbar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Wa bacciris sabirin. Sobor goríya manúic zetará asé, ítarallá kúcxobori, tarare Allah pake jonnotot dibo. Alhamdulillah. Eçé agottú pegambore formadde, hatta yulqallaha wa ma alaihi khati'a. Allar bondare Allar loi bóle ebafe mulakat goráibo de. Allar bondare ocúk diyóre, biyaram diyóre, nizor nofsor mazé biyaram di, fuaindor ocúk diyóre. Ó bonda, endilla kéti goijjé de inor mazé dóngco gorái, kiyólla de de hoi faro né? Yahá tok ke bóle Allar bonda íbare moribar age age Allar loi mulakat óibar cót Allar bonda íbattún ekkán guná no táibo. Alhamdulillah. Hatta yulqallaha, yahá tok ke Allar loi ebafe mulakat óibo. Wa ma alaihi khati'a, Allar bondattún honó guná no táibo. Alhamdulillah. Ei hísabe biyaram de de yián bondar faidalla. Allah ziyán goré yián balailla goré de. Allah bondar hórafilla honódin no goré. Lukman alaihissalatu wassalam loi nizor fua loi bóle ek zagar mazé waz fúinto zar. En ekkán zagar mazé, ze zaga yiánor nam óilde Musol hoi ekkán zaga. Yiánor mazé uggúa Allar poigambor accíl, íba toó poigambor noó, uggúa Allar hás priyo bonda, Lukman Hakim hoó de íba. Ó bazi, zettót mazé waz fúinto zar, zaibar cómot mazé bóle gúrar uore giyé, gúrar uore suwar óiye baf-fut duní zon. Zaite, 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 zaite ekkán moidanor mazé fori giyé goi, foijjé mottor tará hóor ói giyé goi, rasta tuwai no far. Ó ma, moidanor mazé fori giyé goi, baf-fut duní zonottún e bafe fanir tira laiggé de. Uñçor uore suwar óiyore solibálla bol nái. Uñçóttu lami bóri. Uñçóttu lamibar sáñte sáñte bóle fuattún añddi ekkán bóle eçakottún keñça ekkán guli, guza keñça. théngor eçá hottú goli, eçá hottú neeli giyé goi. Á fuaye tontonani tái no fari, balur sórot neeli giyé goi. Etor mazé Lukman alaihissalatu wassalam, Lukman Hakime Allar hañsé foriyad goré, "Ó Allah, waz fúinto zodi, nosihát fúinto zodi honó uggwá manúic eklasor sáte bair ódde óile fottóm haiyom mazé Allah pake manúic íbar bóle fura zibonor sógira guná maf gorí dibo." Añára to honó gan zaito saidde noó Allah, añára honó foriyare hoctó dibolla zaidde noó. Eén ken emtehanot felaile de Allah. Eén hoi hoi dua gorér ar uggwá bóle. Eén uggwá hoiccá fua cúndor, 14 dinna cánor moto cehera zolzolar, duri duri aiyér. Aiyére samne aiccé, aiyére hoódde, hoódde kene, hoódde añár fuattú keñça goillé de, tontonani zonzone tái no fare. Engori thani loi, íba bóle uggwá fú diyé, fú diyé mottor, tontonaille théng yián bóle Allah tabaraka wa taala thánda gorí diyé, subhanallah. Allah fare né? Yar fore zaiyóre manúic íba e mottor bóle balur sóror mazé hát di engori uggwá fú diyé, fú diyé mottor otometik balur sórottún faní bair ói giyé goi. Alhamdulillah, faní engori hái, uñçóre hábaiye, hábaiyóre zettór mazé torotaza goijjé wa. Lukman alaihissalatu wassalam fusár gorédde, "Ó bái, tuñí hoçiyar manúic? Tuñí to añáre ekkán boro wafadari goillá. Tuñí zodi no óita buli, añár uñçó mora zaito, fuaye mora zaito, añí mori zaitam boi. Tuñí hoddúror manúic añáre ekká hoó sai. Etor mazé añí duniyar manúic noó, añí Allar fokkóttu aiccí de. Añí óilam de fírista. Tuñí zettór mazé folana omuk zagar mazé waz fúinto zor, zaga yíanor mazé ki óiye hoi faro né? Allah bóle zaga yíanor bóle bukedde fithore uldha di felaiyé. Engori naddhiye di dec yíanore. Kiyólla ze poigambor niki dec yíanor mazé dawot der, poigamboror bóle beizzoti gorér. Poigambore tuáñra zodde thaimot ratiya fuañitta uçí Allar hañsé dua maigger ar, "Ó Allah, koum iín añár hotá no maner, iíne tuáñr loi goddari gorer." Hozorot Lut alaihissalatu wassalam koum ónore zettór mazé morotfuain loi milmilap gorér, Allah pake bóle dec yíanore ekebare uldhai diyé. Añí Allar hañsé dua gorí de, "Ó Allah, Lukman alaihissalatu wassalam fua sóti Allar hañsé dua gorí de, ó Allah, zaga yíanot ekká foóñsi no fare fán, ítarare ekká hóor banai de." En hoiyóre añí dua goijjí de Allar hañsé. Añí ettór mazé dua goijjí, Allah yían kobul gorí tuáñrare hóor banai diyé de. Allah ziyán goré yían bálailla goré. Eçe zodi Lukman alaihissalatu wassalam de fua zaito, tarár fuañti tará yó meçir tole ói zaito goi. Tará yó meçir tole ói zaito goi. Étalla Allar hañsé dua goijjé de, tará dec yían no foóñsibálla, ór ói zaibálla dua goijjé fíristái. Allah ziyán goijjé, ki goijjé? Bálailla goijjé. Musolman bái boin, Allah ziyán goré yían bálailla goré, thík asé. Hóde, "Ela tuáñra zaiba gone?" Hóde, "Zaiyum boi." "Thík asé, añár den dhákottu firi aiyó." Engori fijjé mottor dhairek taró duarot foóñsce goi. Subhanallah. Duarot bóle ehón. Allahu Akbar. Allah ziyán gorí yían bálailla gorí de, musolman bái bondúr, ocúk dilé yó tuáñr bálai gorédde, tuáñr fuaindóttu ocúk dilé yó bálai gorér. Ar endilla maincóttu zodi fuain cúain mora zadde óile, yían tuáñlla bálai gorér. Keén? Allah fusár goríbo, "Izrail ikká aiyé tuáñr fathi sóti?" Hóde ki? Allar hañsé házir óibo. "Tuñí to añár bondar holizare ekki mottor façi felaiyós, reza reza gorí felaiyós." Hóde, "Abdullah, gura masum bacca, ek boror mazé sair gozor uggwá morotfua óiye de. Ibáre zettór mazé 2 bosór táite tuáñra mari felaiyós. Azzú goitté, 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 goitté uggwá morotfua faiyé de, ibáre zettór mazé ruh gorí felaiyós tuáñra. Añár bondar hoilla to guri ói giyé goi, fualla hainte hainte." Hóde, "Añár bondare te ekebare tuáñra nac gorí diyó." Fíristattú fusár goríbo de, "Ó fíristar, fuar foran zaibar cót, eén hoillar thukura mori zaibar cót, añár bondaye ki hoiyé? Añáre ki galali goijjé náki ar ki goijjé, tuáñra ekká hoó sai." Allah zane né? Foristaye hoibó de, "Ó Allah, fua íbar foran zettór mazé giyé goi," tará maa baf duní zone hañdi hañdi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." En hoi onor hamdo sona goijjé, Allah gali gulus kessú no gore. Allah hoibó de, "Ó jonnotor forista ól, zettór mazé perecanir obostát añí Allar hamdo sona goijjé, wa bacciris sabirin." Yián mane ki hoi faro né? Añár bondar fua mori zai baade, bou mori zai baade, endilla ki rokom bái mori zai baade zettór mazé añár hamdo sona goijjé, añár bondallai jonnotor mazé ekkán kuthá toiyar goró goi, ze kuthár nam óibo de Baitul Ahmad. Subhanallah. Añár bonda íballai en ekkán kuthá toiyar goríba, ze kuthár mazé nam man leká tákibo de Baitul Ahmad hoiyóre. Kuthá yiánor malik honikka no boni, musolman bái bondú ól. Añáttu zodi uggúa gura fua mara giyé de óile, yiánor mazé zodi sobor gorí faijjí de óile, añí eddone Baitul Ahmador malik boniyum. Alhamdulillah. E musolman bái bondú, Allah tabaraka wa taala bondallai ziyán goríbo yián bálai goré de. Honodin Allah pake bondallai hórafi no goríbo. Kintu nizor bonda nizor hórafit nize foribo de, kiyólla hoi faro né? Allar bondare hoó de, "Bonda, tuáñra guná no goijjó, goró de óile guná ze honikka goríbo, gunár eddur sáza duniyair mazé fai zaibo. Gunár eddur sáza duniyair mazé faibo." Etolla musolman bái bondú ól, bout Allah pak tabaraka wa taalaye mal sompottire dóngco gorí Allar bondare emtehán goríbo. Mal sompotti zodi dóngco goródde óile, thiañ foicá nai de óile ektór mazé, ó bonda, thiañ foicá no táke de óile din mozuri ham goris goi, átor hamani ham, toóu Allah naras óde sódori íba no goijjó. Dhabuliya sódori foriyar hók mari, dhahaiti gorí mal no háiyo, dhahaiti gorí bibinno dóronor sódori gorí zodi mal hádde óile, Allar bonda íballai Allah tabaraka wa taalaye Allar bonda íbar guná maf no goríbo. Ó bonda, tuáñre añí mal sompotti dóngco gorí emtehán goríyum. Ei dóngco goijjí de yíanor mazé sobor goródde óile Allah Rabbul Izzote manúic íbar tamam fura zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zodi musibot foijjé, thík asé, añí keéngorí soliyum, e hoi zodi hárami bebsa goródde óile, Allah formar, ó bonda, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, thiañ nai buli saiyó tuáñra. كلوا من طيبات, tuáñra fobitro hána hoó goi, nizor hátor hamani hoó, gorif óiyo buli tuáñra belain bebosta no goijjó, bebsa no goijjó. Gorif óile thiañ no táile belain bebsa goríba saiyó. كلوا من طيبات ما رزقناكم. Al ocizottún tuáñra hoó, ze cíz musolmanolla halal gorí diyé, cízin bebohár goró. واشكروا لله, cúkuriya goríba. Ó bonda, tuñí to thiañ foicá mac fottí din, dinor mazé zodi 5,000 thiañ, 10,000 thiañ inkam goródde óile, ó bonda, inkam gorí baade tui añár cúkuriya goríbi, Allah. Añár dhikka manúic dine din thiañ ruwa rui baade 500 thiañ, 600 thiañ hamadde Allah. Añí sadaron 2 gonthá, 3 gonthá ikká dikká añçiyóre, rastar mazé gari loi añçiyóre, 10,000 thiañ inkam gorí farir. En hoi añí eddonottún Allar beci cúkuriya gorá foribó. Ó bonda, thiañ hamaiyós, thík asé, thík asé. Tuñí beggín goró, beggín goró, thík asé. Allar naformani goródde bonda ól. Tuñí goru gusto, endilla deci gúrar gusto, dhoóñr dhoóñr mas aní búinno de, thík asé. Ó bonda, tui háibar cót hoódde noroli íba, hoódde galiyan hone diyé hoó sai. Óne zodi gobdari gorí, Allar hotá no mani zodi tuñí gobdari goródde óile, ó bazi, Allah tabaraka wa taalaye tuáñr norolire bondo gorí dit fare. Ei gar azar zohor beggín thík tákibállai, واشكروا لله, Allar cúkuriya goró. إن كنتم إياه تعبدون. Allah formadde, tuáñra fobitro hána hái baade zodi añár cúkuriya goró de óile, tuáñra beggún añár hás bandar bútore tuáñra cumar ói faribá. Añár hás bandar bútore goli faribá. E musolman bái bondú ól, aziya fui zomanar mazé, zomana yiánor mazé manúic ól haram halal forikká no gorér. Poigambore formadde, يأتي على الناس زمان. Añí zonor baade en ekkán zomana aibó. لا يبالي المرء بما أخذ منه أمن الحلال أم من الحرام. Añí zonor baade en ekkán zomana aibó, manúic óle haram halal forikká no goríbo. En ekkán zomana aibó, ze zomanar mazé manúic halal honnán, haram honnán forikká no goríbo. E musolman bái boin, añí dono zodi harami bebsa gorí de óile, Allar poigambore formadde, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar poigambore formadde, zar jisimor bútore ek thiañ harami ciz golibo, harami ciz goille de jisim yián jonnotot no zaibo. نعوذ بالله من ذلك. Allah formadde, كلوا من طيبات, toiyibat ciz, fobitro ciz hó. Ayat ibar maana uggwá hádise gorér. Allar poigamborottú ek sáhabi sual gorér de, يا رسول الله، أي الكسب أطيب؟ Allar nozdikor mazé beci fobitro inkam honnán, fobitro amodoni honnán? Allar poigambore قال عمل الرجل. Poigambore formadde, ó ciz beci fobitro inkam, ziyán niki nizor háte hamai háibo, yiánor mazé Allah borkot dibo. Alhamdulillah. وكل بيع مبرور. Baiye mabrur hare hoi faro né? Ze manúic coriyot mutabek bebsa goribo, loite manúic ókkolottún ode ode loibo, besite maincóre ekka zitaiyóre dibo. Ibare hoó de coriyot mutabek besa. Añára eçé aiccí de aijjó 8 bosór, 9 bosór ódde. Añára Bormar mazé kerasin loitam, loitam na? Badam tel loitam, loibar cót ek fa badi badi añárar decór maincé arettú barái dito, no dito? Ekti gorí barái dito. E Bormar decór sodori goijjé de manúicor Allah pake beci sodori gorá no fore. Ze maincé niki bazo malor dual dil, manúic ibá 2-3 bosór bútore Allah pake manúic ibáre dhoóñr dhoóñr kundhá kunibálla suzuk gorí dil. E musolman bái, ki Allah hoi fare né? Besibar cómot tura ciz tuli dito, dito de manúic ibá kúci óito. Uggwá maincóre ze honikka kúci goríbo, Allah tabarak wa taala manúic ibáre duniyait de ahérator mazé kúci goríbo. Alhamdulillah. Yián asé né? Ei, ekka gorí bari giyé, 2 gram beci, 2 gram beci, héne héne goijjé gorí homai di féle. Ze honikka homaiyóre mal, mesalottor 1 kezi gusto loiyó, gustor mazé zodi 2 gram hom óiye de óile, ó banda, 2 gram hom di zodi uggwá bandare barai háiye de óile, aidde háilla kiyamotor maçor mazé 2 gram gustolla buli onore jonnotor geçor mazé tiya gorai dibo. A banda, 2 gram gustolla buli onottún Uhudor far fán suwabor thal diyóre, ibar zagar mazé tuáñttún jahannamot za foribo. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó iman ande manúic ókkol, tuáñra no háiyo, tuáñra ek báiyor malore arek báiye no háiyo, batel torika loi, ejazot sára ek báiyor malore arek báiye no háiyo. Musolman bái boin, zomana yiánor mazé failam talot, dilam galot, hono hóbor nai. Iín ki halal ciz naki haram ciz, iín forikká no gore. Ei zomana yiánor mazé manúic ókkole zodi endilla kene hoó bála bála amol goródde óile, ó bazi, harami bebsa gorí bála bála amol goillé, Allah bóle íbar honó amol kobul no goríbo. Musolman bái boin, Allah formadde, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ek báiyor malore arek báiye batel torika loi no háiyo. E musolmanor juwan, fi zomanar mazé Ó bazi, keén keén manúic ókkole hárami ciz hár hoói faronné. Ó bazi, insáne keén insán besi feler. Gura gura masum bacca dóri loizai loizai, kidnap gorí gorí, 2 lak tiya, 3 lak tiya loódde musolmanor juwan. Manúic íbattú de fua íbar bór mazé fua namaz kinibálla tiya nái. A juwan, tui zodi uggúa musolmanore hoctó diyó de óile, aidde háilla kiyamotor maçor mazé 2 lak tiyallai, 3 lak tiyallai, ó bazi, toré to honódin Allah wacca no raké. Ó bazi, uggúa musolmanor fuare dóri loi héskai mari baade tiya gunári loódde. Allah pake aidde háilla kiyamotor maçor mazé adol kaim goríbo de somor mazé jahannamor asami banai tuáñre jahannamot dibo. E musolman bái bondú ókkol, beci manúic ókkole ehón kemor mazé endilla loot fa zadde, gura gura noróinna noróinna 15 bosór ya 13 bosór fuaindóre loizai, buçor mazé tuli di, camila foóñsai di, Mogor hátor mazé lagai di, boro boro 2 lak tiya, 5 lak tiya gunári ferodde musolman bái ókkol. Onor fuabare to dina faille ar uggúa musolmanor fuare besi felodde musolman bái ókkol. Yíanor zoriya, ó bazi, aidde háilla kiyamotor maçor mazé añí edde onottún jahannamot za foribo. Allah formade, "لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل." Batel torika loi ejazot sára ekzonor mal arekzone no háiyo, háiyo de óile jahannamor asami boniba. Allah formade ayat íbar mazé háiba thík asé, "واشكروا لله", Allar cúkuriya gora foribo. Ehónor zomanar mazé bout manúic loot fa giyé de, speed háiyore botolore lati marer, faní háibar somot mazé háiba de, iín ki bac faní, en hoiyóre faní háiba de nacúkuri gorer, hána háiba de nacúkuri gorer. Ze koume ki Allar diya niyamot háiyore nacúkuri goribo, Allah bóle tarattún niyamot hári loi felaibo. Zodi musolman bái boin, "واشكروا لله", Allar cúkuriya goijjó de, Allah pake bóle niyamot barai dibo, barai dibo. Onore hás bondar bútore Allah tabaraka wa taalaye tuáñre cumar goribo. Alhamdulillah. Hás bondar bútore gonibo. Cúkuriya goille ki laf? Hozrot Musa alaihissalatu wassalam zomanat Islahul Khutbator mazé asé hotá yián. Musa alaihissalatu wassalamor zomanat, Musa alaihissalamor zomanar mazé uggúa manúic bóle beci ibadot guzar accíl. Zeén zamair eén bibi, zeén zamai ibadot gore, maiyafua ibadot gore, háileo ibadot gore, no faileo ibadot gore. Zamaiye tiya hamai ani dilo, óde óde bát rani der, no anileo tuwai fere za kessú asé ín hái hái Allar cúkuriya gore, zamair cúkuriya gore. Nacúkuri no gore. Eén gorí ebadot goitté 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 manúicor boyos óiye de bóle 35 bosór ba 37 bosór. Allah bóle, Musa alaihissalatu wassalam hotá hoito giyé de re Allar loi. Musa alaihissalam hoódde bóle, "Ó Musa, tuáñr farar mazé eén uggúa añár bonda asé, zibáye mosjidor kunot boi boi añár ebadot gorér. Hái failleo cúkuriya gorér, no failleo cúkuriya gorér. Zeén zamair eén bibi, fordar sáñte soli soli, ake moris sura hái hái añár cúkuriya gorér." Cúkuriyar maana, bana cúkuriya gorón no, cúkuriyar maana óilde Allar ebadot gorón, fañs wokto nomaz foron. Ein zettór mazé bouyo ebadot gorér, zamaiyo ebadot gorér, Allattú beci fosón laiggé. إن كنتم إياه تعبدون or maana. Ebadot zettór mazé musolman bái bondú ókkol, rizukor bebosta Allah hoilla gorí de soya, tuáñgor hone bana, gorib hone bana, Allah. E musolmanor juwanor murubbi keramol, Bormar decor mazé en en manúic tákibo, bollok ibár mazé ya. Zibonor mazé honíkattún 500 tiya udár luwa no fore, Bormar mazé en manúic ó táibo. Musolmanor juwanol, fordanocin ma boinainol, Zettót mazé Allar banda íba ibadot gorér, Musare hoódde, Musa, añár rahámote ar bordac no gorér. Añár bandaye uwacca tiracca táki táki añár ebadot gorédde. Añár bandar ontore saádde gusto háiballai. Añár bandar ontore saádde guilla mas háiballai. Añár bandar ontore saádde hála isa buni háiballai. Ó Musa, one zaiyóre mosjidor mazé goli añár bandare hoibá de, aññí ekkán ektiyar di buli hoiyó. Añár banda íbare aññí 80 bosór háyat di hoiyó. Subhánallah. Ho bosór? 80 bosór. 80 bosóror mazé 40 bosór tuáñgor rakíyum, ar 40 bosór gorib banaiyó. Kintu añár banda íbare ekkán ektiyar didde. Ar 40 bosór tuáñgor yián juan hále loiló faribó, bura hále loiló faribó. Zeéñtte saá eéñtte diyum. إن كنتم إياه تعبدون. Ó banda, ebadot goillé mottor tuáñra Allar mahábub banda boniba. Aiyóre hoódde Musa aláihissalame, e Allar banda, ónolla ekkán kúckhobori Allah nize baze añáre hoitó hoiyé dé, hoóde ki? Ónore bóle Allah 80 bosór háyat dibo. Alhamdulillah. Háyatolla maincé ekka ekka arzu goré né beci goré? Bout beci goré mani. Feçor mazé zodi fattór ódde óile fuaindóre hoódde, "Fut ki saiyós? Cúna candi besi feló goi. Aññí kissú dinor mottó mara zaiyum, feçor fattór no loile bafor muk saité mone hoódde óile cónnar muk sai no fariba." En hoi thiañ hóssa gorí feç siri feledde, no moribálla. Ó bazi, zettót mazé Musa aláihissalam hotá yián hoiyé, tuáñre bóle 80 bosór háyat dibo. Toi 40 bosór bóle tuáñgor banaibó, ar 40 bosór bóle gorib rakíbo. Gorib yián juan hálo loiló faribá, bura hálo loiló faribá, yián ektiyar diyé. Bura hále loiló bóle tuáñgor dibo, juan hálo loiló dibo. Hóde aññí eéñtte no hoiyúm ni, añár bouwar loi ekká mocora gorí goi, fuaindór maar loi. Añára ehón no gorí, eéñtte nize bazar goittó saidde. Bazar thaimor mazé maiyafuaindór mocora lage, laf ói zaiba. En hoi mottor musolman bái bondú ól, zaiyóre góror mazé foramorco saiyé, ó fuaindór maa, ikká ekkán kúckhobori. Eto din bade Allah pake tuáñr ebadot edde añár ebadotor, tuñí ebadot goijjó, aññí ebadot goijjí de, yiánor dam ehón fathái diyé Allaye, rezalt bair óiye añárar ebadotor. Ó ma, hóde ki? Añáre bóle 80 bosór háyat dibo Allah pake. Eçe dui bák, 40 bosór bóle tuáñgor, ar 40 bosór gorib banaibó. Añáre ekkán ektiyar diyé de, 40 bosór tuáñgor yián juan hálo loiló faijjóm, bura hálo loiló faijjóm bóle. Ó bibi, ki bura hále loilé gom óibo, náki juan hále loilé gom óibo? Zeén maincór en bibi, maiyafua hoódde ador cami, bura hále toó adá gonthá uzu rakí no faijjóm, uzu banailé ehón uzu báñgi zaibó. Ar juan hále sólor espring zendilla bitta kowa. Juan hále uzu zetón mone hoó etón rakí fare. Añára dine duibar uzu banai di, uzu loi, uzu loi táikko, Allah, onora uzu loi tákile uzu loi entekal ói fariba, uzu loi táiba de, uzu báñgi giyé ehón uzu banai félaiba. Uzu banai maincóre Allah pake en somman de de, ziyót zaiba zo sekottú den tuáñra no dóriba, uzu loi tákiba. Yián ekkán boro amol, uzu loi tákon na. Musolman bái bondú ól, zettót mazé bibittún fusár goijjé, bibi hoódde, bura hále zodi tuáñgori loidde óile, ebadot tó gorí no faijjóm, juan hále zodi tuáñgori gán loidde óile, honó tensen sára mone zeén mone hoó, en ebadot gorí faijjóm. Ecrak, duhar nomaz, awabin, zedin nafala ebadot asé, forozor bade dine raite Allar ebadot gorí faijjóm, uzu no báñgibo. Becittú beci dine tinbar uzu bana foribó de. Raite dine Allar ebadot goríyom, tuáñgori gán juan hále dito hoógoi. Keén buddí bala diyé deikkó na. Eklasor sáte ebadot goríballa zettót mazé tuáñgori gán juan hále loibo hoiyé, ya tuáñra tuáñgori nuwán no fori. Fozorot 9ta bazi uçédde bout kiyá. Ei 9ta bazer dé báiyain ól, tuáñgor yián beci din no táibo. Karunnor dhikká tuáñgor eçé honíkka nái. Ítar mal sombotti sóti ekebare meçir mazé dosat asé aij foijjonto. Endilla tuáñre yó Allah zodi naras óile dosai felaibó. Aziyar hóbor musolman báiyain ól, Bangladecor Sitang elakar mazé ek eriya ekkán busal bái, 10 tala, 15 tala, 20 tala kuthá ekebare manúic sóti, gari sóti dósi giyé goi. Allah zodi naras óile musolman báiyain ól, Allah engorí gúrai dile mottor duniyai naddi zaibói, gúri zaibói. Musolman báiyain ól, ibá goloca. Duniyai hoódde yián golocor mesal. Malike zodi golocore naddiya dile mottor goloc fori zaibói. Allah zodi duniyare naddiya de dóile ehón ehón naddi zaibói. E musolmanor zuwanor kuthár bútor táki, góror bútor táki zodi zena soler dóile, oboido ham gorer dóile gór yián bóle Allah beci din thikai no rakíbo. Ze góror mazé nomaz no foribó, ze góror mazé burai goríbo, gór iín honódin no thikíbo. Ek din no ek din gór yiánore otóba gór yián bái dibo, otóba tuáñttu gór yián sári bidec zagói foribó. En ekkán mamlat felai dibo. Allaré zai hoiyé, Musa aláihissalam hoódde, Musa, añár bibi ekkán mocora di añáttu gom laiggé. Ki? Zuan halagán dite hoiyé Allah pak, Allaré. Tuáñgor igán zuan hala dite hoiyé kiyólla? Hóde zuan hala dite dile añára ebadot beci gorí faijjum. Bura hale to Allah hoilé alga ói zaibo. Dat fori zailoi. Ó Allah hoilé ó alga ói zaibo. Ei hísafe tóile ki dot? Zuan hala dite hoiyé. Allar hañsé giyé Musa keén hoiyé? Allah no zane de na? No zane? Hattú fet koóñr, hon fiyárattú fet koóñr beggín Allah zane. Musa aláihissalam giyé mottor. Allaye hoódde Musa keén hoiyé? Ó Allah, onor bonda íbaye hoiló de, tuáñgor igán bóle zuan hale dibolla. Hóde zuan hala kiyólla hoiyé, maincóre maribolla na? Dui tala totta gór bañdí, hóde no. Bibi loi zamai loi mocora goijjé de. Zettót mazé tuáñgor igán bóle zuan hale faibo, zuan hale fat dóile dine raite bóle onor ibadot goríbo. Yíanolla zuan hale loibo hoiyé de. Allah formadde zettót mazé ebadotor mazé haçaibálla bóli zuan hale tuáñgor maiggé aññí Allaye 80 bosór foijjonto tarare tuáñgor dilam hoiyó. Alhamdulillah. واشكروا لله, Allar cúkuriya goró, إن كنتم إياه تعبدون. Tuáñra Allar hás bondar hátor mazé tuáñrar namman Allah pake tuli dibo. Alhamdulillah. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ó iman andar manúic ól, maincór ejazot sára batel torika loi ek bái arek báiyor mal háiyo. Batel torika háre hoó? Córiyotor belain gile mottor batel torika, nicá hoón batel torika, kinon batel torika. Ó bazi, bibinno dóronor códori bebsa goródde, hárami bebsa. Endilla gorí batel torika loi thiañ no hámaibálla, no háibálla Allah mana goijjé. Ín bebohár no goijjó. Batel torika loi. Allah ziín háito hoiyé toiba sis, fobitro sis hoó. Hái faribá, Allah formadde besa kinar maiddome bebohár goró. Besa kinar maiddome zodi bebohár goijjé de óile, yían tuáñlla jayez, tuñí hái faribá. Yían tuñí bebohár gorí faribá. Besa kinar mazé sair lain asé, mufassirine keram ókkole lekér. Ó códori bebsa gorédde manúic ól, ze honikka córiyot onuzayi códori bebsa goríbo. Allar poigambore formadde, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Ze códoijja niki córiyot onuzayi códori bebsa goríbo, édde háilla kiyamotor maçor mazé nobir fúañti, siddikin ókkolor fúañti, cóhidor fúañti Allah pake hácor goríbo. Zodi córiyot onuzaiyóre besa kina no goré, tin fabare cer mafi zodi diyé dóile,